Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidireɣ yettwarqeɛ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win ɛerqen isenyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n weɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssidireɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Tura lukan ad d-nuɣal ar wayen akken i d-nenna zgelli-nni. Tefriḍ-tt d ṛṛay-im, neɣ mazal? A mačči d tugin i yugiɣ. Lukan ad d-afeɣ win ad t-yerẓen tirẓi ur njebber ur qqareɣ ara xaṭi. I d acu, kemmel awal-im, acu ur m-d-yeɛǧiben ara ɛni deg wayen bɣiɣ ad xedmeɣ? Mačči d annect-nni. Kamal yewɛer. Ur yeshil ara, yerna mačči d win yettḥezziben. Ugadeɣ lukan ad am-ifaq, ur ẓriɣ d acu ara yexdem deg-m. Kemmini, ayen yellan deg-m gar lɛumam. Fell-i tugadeḍ. Teẓriḍ, tixidas d tkerkas i lemdeɣ ɣer Ḥakim d terbaɛt-is, ur s-d-issaweḍ ara Mass Kamal. Awah. Akken kan tekfa tnifift i d-tɛeddaḍ, tebɣiḍ ad tegreḍ iman-im di tbuciḍant. Ay, Cehra, mɛuqqaɣ-d irgazen ur yesɛan ara ul. Eǧǧ-iyi ad xedmeɣ akken bɣiɣ. Aql-ikem tessewhmeḍ-iyi a Tinhinan. Qrib ur kem-in-ɛqileɣ ara. Nekk Tinhinan i ssneɣ d taḥnint, ur tezmir ara ad tḍur lukan d aweṭṭuf. Zik, d tiḥercewt n ddunit i yi-rran akkagi. A Tinhinan, ẓriɣ belli mačči d menwala i telliḍ, pharmacienne, plus une licence en psychologie. Imeɛna, tamsalt-nneɣ ur tcudd ara ɣer leqraya, yerna Kamal mačči d lehlak i yehlek i wakken ad t-tesseḥluḍ. Anwa i m-yennan ad t-sseḥluɣ neɣ ad t-dawiɣ? Nniɣ-am bɣiɣ ad t-ḍewreɣ am txatemt deg ufus-iw, am d-rreɣ akk ayen i m-yečča i kemm akked Dda Ziri. Imeɛna atan ur tt-tessineḍ ara, amek ad txedmeḍ akk annect-a? Mass Kamal, ilaq-as ciṭ n zzin, akked ciṭ n wawal aẓidan. Aya. Atan nniɣ-am ur yeshil ara wannect-agi tebɣiḍ ad txedmeḍ. Win ixedmen kra ad t-yaf. Ala a gma ɛzizen, ur tqelliq ara fell-i. Ala, ulac uɣbel deg-s. Ṣaḥit imi d-teqsaḍ fell-i. Niɣ teẓriḍ ur zmireɣ ad qqimeɣ dinna. Sɛiɣ agrud-iw yeqqar. Ih, lukan ad qqimeɣ dinna, ad sratiɣ aɣerbaz-is, ad rnu ur yettruḥ ara ad iɣer timsirin-is. Fhem-iyi-d. Aha tura, ma yella kra yellan akka ad k-n-ilaɛi. Ṣaḥit. Ruḥ di lehna a gma ɛzizen. Ad k-ihenna Ṛebbi ula d keččini. Azul a Wrida, dagi telliḍ? Ih, acḥal i ferḥeɣ imi d-tuɣaleḍ. D acu akka i yellan? Wala ar s wul-iw i m-t-id-nniɣ. A Wrida, d acu akka i yellan? Aha ziɣ nṭeq-d. Yaxi d awal i tent-iferrun, mačči d tasusmi. Kan tettamneḍ s tidet-agi d-teqqareḍ, lukan ur tessusmeḍ ara 13 iseggasen ayagi. Aɛmer d-teɣliḍ deg wawal, i lukan s tkellax. D acu tebɣiḍ ad am-d-iniɣ? Ah? D acu tebɣiḍ ad am-d-iniɣ? Ani teǧǧiḍ-iyi ad m-id-sfehmeɣ? Acu i d-tesfehmeḍ? Ah, yella kra mazal? I leɛyaḍ-agi ayɣer? I Nabil anda yella? Ad ɛeggḍeɣ, ɛyiɣ, ssusmeɣ, rriɣ takmamt. Anwa wagi yebɣan ad ihudd axxam-iw? Anwa wagi yebɣan ad ihudd axxam-iw? D acu i m-id-nniɣ? Ah? D acu i m-id-nniɣ? Axxam. Ini-d ixxamen-iw, axaṭer sin yexxamen i tesɛiḍ. Ma ulac akk ya wis tlata. Amek, amek? Amek akka ma ulac wis tlata? Acu n lehdur-agi i d-teqqareḍ akka? Ttwaliɣ-k d igellil n wallaɣ. D igellil n wallaɣ. Zik-nni ttwaliɣ-k d argaz yifen akk irgazen. Tura ḥeqrent-k wallen. Ttwaliɣ-k d axeclaw ur nesɛi ara lmeɛna. Yemma! Ass-agi ad d-yas baba. Ferḥeɣ. Nekk kan am d-iniɣ mazal ur yumineɣ ara tuɣalin-agi n baba-m. Yemma, netta yezga yettḥellil deg-i u deg-m, kemm i d-teqqareḍ ur umineɣ ara. Ay yettḥellil deg-m, ur tessineḍ ara baba-m a Kahina. Ixeddem ara lḥaǧa ma ur s-yesseḥseb ara di tqerruct-is. Kemm tenniḍ-iyi-d baba iḥemmel idrimen. Ayɣer, d acu n ugerruj akka i tesɛiḍ akka tugadeḍ am yexdem am tinna? Ad taḍsaḍ fell-i, ulac acu sɛiɣ a yelli. Bɣiɣ ad t-id-rreɣ s nneqma n tinna akken kemm i tettxaṭer tettḥellileḍ-iyi deg-i. Ha, heggi-d ṭṭabla, ad nqerreb ad yeww imekli. Ncallah ur kem-id-yesserfay ara tikkelt-agi. Ncallah. Ccwi, dagi i yella, attan tkeṛṛust-is, atan. I tura tzemreḍ ad truḥeḍ. Tteswira-s yaxi tefkiḍ-iyi-tt-id. Ma d tkeṛṛust-is attan da. Meɛna ɣur-m ad am-ifaq a Tinhinan, argaz d cciṭan, ittekkes-d timellalin ula ddaw tsekkurt ur tettfiqi ara. Ama netta yezmer ad d-ikkes timellalin i tsekkurt ur tettaki. I nekk lemda selleɣ-as ma tekkat. Ruḥ ad truḥeḍ, kkes aɣbel. Ihi ttekleɣ fell-am a Tinhinan, neɣ? Xas ruḥ ad truḥeḍ. Ihi nekk ad ruḥeɣ. Yani, yani. Tenniḍ-d ur iḥemmel ara Kamal, acu d-yusa ad yexdem? Ur ẓriɣ ara, balak yusa-d ad yessuter idrimen-nni n Dda Ziri. Iban, ur ẓriɣ amek i tt-fran akk gar-asen. Ulac kra n lkunṭra i yellan gar-asen. Amek i asen-id-yerr? Ur ẓriɣ ara nekk amek i tt-fran gar-asen. Lḥaṣul, wwa gar-asen deg ccɣel-agi. Ɣur-m a Tinhinan ad am-ifaq di leɛnaya-m, ad ttekleɣ fell-am yaxi. Nniɣ-am ruḥ ad truḥeḍ, aɣbel deg-i. Ih akka, bye bye, ttekleɣ fell-am. Mi t-id-ṣeyydeɣ, am in-sawleɣ. Azul. Azul. Tettbaneḍ-iyi-d am akken yella wacu tettqellibeḍ. N dagi keččini? N dagi, yella wacu teḥwaǧeḍ? Aha kan, la ttḥewwiseɣ ɣef yiwen, yezdeɣ di leḥnaḍ-agi, qqaren-as Mulud Ṭafi. Mulud Ṭafi? Suref-iyi, ur t-ssineɣ ara wagi. D acu i ixeddem? Ini-k ixeddem deg yiwet n tkebbanit usaweḍ n sselɛa. Di leḥnaḍ-agi dɣa. I tkebbanit-agi, yenna-am dagi i d-tusa? Dagi, u netta d yiwen umɛellem gar-asen. D tidet, takebbanit-agi tella. U nekkini d amɛellem gar-asen, meɛna sin i yellan, mačči tlata. Ur tessineḍ ara? I kemm, acu kem-icerken kemm d umdan-agi? Aha kan, tamacahut ɣezzifet. Lḥaṣul, aql-i stufaɣ. Ma tebɣiḍ ad tt-id-ḥkuɣ, aql-i yella wanda zemreɣ ad kem-ɛiwneɣ. Ad ak-tt-id-ḥkuɣ. Ahat maḍi d Ṛebbi i d-iwellhen ar ɣur-k. Yani, ha m-d-xellṣeɣ latayat. Neɣ ad t-id-txellṣeḍ kemmini? Akken i k-yehwa. Ad nruḥ s tkeṛṛust neɣ? Ala, f uḍar kan, telha tikli. Yani. Lḥu-d. Tebdiḍ-iyi-d awal sgellina ɣef Sifaks akked Sirṭa. Ttuɣ ihi, kečč daɣen teqqimeḍ imi d tura ay d-tesmektayeḍ. Lidi wa l'exposé neɣ lidi wa le rattrapage neɣ d ayen ččan iqerrayen-nneɣ. A xti, tenniḍ-iyi twalaḍ-ten akken di berra, neɣ amek akken yakk? Ih, imi nniɣ-ak-d walaɣ-ten di berra. Umbeɛd d acu, yella kra n wugur deg wayagi? Dayen, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que yella acu bɣiḍ ad yi-d-tiniḍ, neɣ ala, d aya. Ala, sel-d, sel-d. Nekk ssneɣ. Kečč waqila tettarguḍ tafsut deg unebdu n leḥrur. Acu akka bɣiḍ ad d-tiniḍ, ɛni? Kečč teẓriḍ, nekk ẓriɣ. Aẓ amek ara d-tewweḍ, nekk aql-i lmut ɣer cceṛ. Azul, est-ce que vous ferez plaisir? Ça va? Au revoir. Ulac acu lweḥc-agi, ha? Taɣ-tt neɣ lḥaǧa. 5 minutes, hein? Oui. Ǧǧiɣ tura Si Mulud Ṭafi-agi. Aṭas i nehder fell-as. Dɣa m-d-iniɣ seg llin, neɣ lliɣ ttxemmimeɣ, qqareɣ-as yella wanda tt-walaɣ. Ah, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ twalaḍ-iyi déjà. U yernu ttemcabin akk medden. Yeɛni nekk mačči dagi ttidireɣ, lliɣ ttidireɣ di Wehran. Ulac uɣilif, kemmel awal-im. Akken i k-d-nniɣ, aql-iyi ssuliɣ leqraya-w. Yelha, d acu teɣriḍ? Je suis pharmacienne. Yelha. Txeddmeḍ neɣ mazal? Tasiɛt-agi ur xeddmeɣ ara, yernu ur nudaɣ ara. Nniɣ-as ad d-mmagreɣ yiwen akkagi n umɛellem i d-isehel axeddim. Akken d-icaren, yesɛa lḥeqq, ur yeɣliḍ ara. Aya kem-caqreɣ. Ma hwa-yam s uzekka. Tanemmirt, d aqeṣṣer kan i lliɣ ttqeṣṣireɣ yid-k. U diɣen nekk sɛiɣ yiwen usenfar, bɣiɣ ad lliɣ la pharmacie i yiman-iw. Akken axir. Lḥaṣul, ma yella kra i teḥwaǧeḍ, anda zemreɣ ad kem-ɛiwneɣ, aql-i da. Tanemmirt. Ih. Ur teẓriḍ amek. I tura nhedder kan fell-i. I kečč? Acu ara m-d-iniɣ? Am d-iniɣ nekkini d amɛellem n ccarika. Nniɣ-am-t-id seg yelli. Mačči ala axeddim i yellan. Bɣiɣ ad ẓreɣ tzewǧeḍ, ur tezwiǧeḍ ara, tesɛiḍ dderya, ala? Zzwaǧ, acu am d-iniɣ? Amek i s-yeqqar winna, yir meṭṭu, yif-it beṭṭu. Tewwḍem ar beṭṭu kečč akked tmeṭṭut-ik? Ussan-agi ad nbedd. Kul yiwen ad yawi tilelli-s. Tewwḍem ar tibratin. Akka kra n wussan. Ǧǧeɣ cwi deg unect-a. I kemmini? Tzewǧeḍ neɣ ur tezwiǧeḍ ara? Tasiɛt-agi ur zwiǧeɣ ara. U yernu nekk ur lliɣ ara d tin iɣellin ɣef xenfuc. Ur d-qqar ara yiwet tmelḥant am kemmini, ur tesɛiḍ ara wi kem-yettraǧun. Ulac. Udiɣ akka. Gedha fell-am. D tameṭṭut d wawal. Tanemmirt. Iwumi ara ḥkuɣ lhemm-iw? Anwa ara yi-d-islen? Am kečč am nekk. Aql-aɣ am tquftin iwumi ttwakksen ifassen. Wissen anda i nexdem ddeɛwessu ad tt-nettxelliṣ. Ah ya ddunit m leɣrur. D anwa? Ad Yani a Cahra. Aslama a Yani. Azul, amek tettiliḍ? Labas, neɣ d lxir kan? Usiɣ-d ad mmeslayeɣ cwiṭ yid-m. Ih, ɛedda ar uṣalu. I Dda Ziri-nni, amek yella? Amek tebɣiḍ ad yili Dda Ziri? D win n yiḍelli, d win n wass-a. Teẓriḍ, wellah ar tikwal qqareɣ-as ala netta i yertaḥen. Ur ineṭṭeq ur isawal, ihenna. Oh, leɛnaya-m a Cahra ur d-qqar ara akka. A netta yerbeḥ meskin. Ad twaliḍ deg-s amek i yettɛici. Atan yecba alaxert-nni yeddren. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq. D ayen d zzɛaf kan i ɣ-d-yessenṭaqen. Wannag aṭan d aṭan, ulac wa timennin i wayeḍ. Usiɣ-d bɣiɣ ad nemmeslay ɣef la villa-agi. Ilaq ad s-d-naf tifrat. Acu n tifrat ad s-d-tafeḍ i la villa? Tettmuquleḍ, la villa meqqret, u kunwi ḥaca di sin yid-wen. Nniɣ-as ma ad truḥem ad tzedɣem di l'appartement, tagi ad s-d-afeɣ wa tt-ireqqɛen akka cwiṭ. Ad tt-treqqɛeḍ? Acu ad treqqɛeḍ deg-s? Ruḥ, i ma ad tt-treqqɛeḍ, ad d-nuɣal neɣ dayen? Ma ufiɣ-as-d ad tt-ssekruɣ, ad tt-ssekruɣ. Ad tt-tessekruḍ? I nekk akked Dda Ziri ur nesɛi ara awal-nneɣ daki, neɣ d ɛemmen-nneɣ di sin. Mazal-ikem ad theddreḍ ɣef Dda Ziri. Awal-nni am tin, am qqareɣ atan yecba laxert yeddren. Amek ur ttalaseḍ ara? Ur ttalaseɣ ara? Amek? D ɛemmen-nneɣ di sin, kečč tettalaseḍ, nekk ur ttalaseɣ ara. Yerna icba-yi-d Rebbi axxam-agi n Dda Ziri, u netta mazal-it yedder, kečč aql-ik tusiḍ-d ad twerteḍ, mazal ur yemmut ara. Ih, twerteɣ weḥd-i. D azref i d-yennan akka. Yerna anda yella wugur? Tellam dagi neɣ di l'appartement, kif kif. Azref-agi, ala kečč i t-iwalan, ma d nekk ur sɛiɣ d acu walaɣ. Ur fhimeɣ ara d acu n waḍu-agi i d-isuḍen deg-wen. Ama d kečč, ama d Kamal. Deg yiwet n dqiqa tbeddlem tuɣalem d wiyaḍ. Ɣur-m ad tɛawdeḍ ad tɛawdeḍ i wawal-agi. Nekk mačči d Kamal. Nekk yif-it ttnadiɣ-d lḥeqq-iw. Lḥeqq icban waki, yif-it lbaṭel. Atan ihi ɣur-m ssmana. Ad d-uɣaleɣ ad m-d-awiɣ tisura. Ma d kemm xemmem mliḥ. Ma nekk aql-i ɛeddaɣ. Ǧǧiɣ-am lehna a yelli-s n ɛemmi. Seqsaɣ-k-id seg llina i d-terriḍ ara awal. Anda akka tettiliḍ ɛni umayen-agi? Mazal-ik ar ɣur-s? Tesliḍ d acu d-tenna ass-nni tmiɛruft-nni? Tameddit-nni kan ddmeɣ lqecc-iw ruḥeɣ ar usensu. Ar usensu? Ayɣer i terriḍ ar usensu a baba? Atan yella wexxam. Daɣen kečč d yemma tuɣalem. Ncallah a yelli, ncallah. Acuɣer akka tessusmeḍ? Susmeɣ ara. Ttweḥḥideɣ kan di Rebbi ad ttmuquleɣ Kahina meskint ad tferfer si lferḥ. Ferḥeɣ, u yerna xilla. Yumineɣ ara cakk walant wallen-iw. Ass-n ad targit ad targuɣ. Ulac ccedda ur tetbiɛ telwit a yelli. Yak tura dayen, tuɣalem ara ad temsebḍum. Ah, sali-t ad d-yinin akka a Kahina. Oh, yemma. Ẓriɣ mazal lǧerḥ n lfiraq-nneɣ. Lumeɛna, ad xedmeɣ akk ayen yellan di tezmert-iw, i wakken ad as-sseḥluɣ. Ḥemdullah imi testeɛrfeḍ. Ncallah, Kamal, ncallah. Ay, s tezmert-nwent. Tezmert-nwent. Ur ttaggad a mmi ɛzizen. Ala kan i helkeɣ, ad ḥluɣ. Ḥrec di lakul-ik, yak? Leqraya-k daymen i d tamezwarut. Amek, twejdeḍ neɣ mazal? Wrida, mačči d nnger n ddunit i d-iwwḍen. Ad tdawiḍ iman-im ad teḥluḍ. D la chimiothérapie ara txedmeḍ. Ur telli d tamezwarut, ur telli d taneggarut. A Sidi Ṛebbi, ur ẓriɣ ara d acu n ddeɛwessu i wwiɣ. Ayɣer akk annect-agi n lḥif di ddunit-iw? Imeṭṭawen, ayɣer? Atan ula d Nabil meskin yexleɛ. Axi nniɣ-ak-d a mmi ur ttaggad. Lehlak kan i helkeɣ ciṭuḥ. Ad iyi-yawi baba-k ɣer ṭṭbib, ad iyi-d-yefk ddwa. Ncallah ad teḥluḍ a yemma. Amin. Ah, tura heggi iman-im. Lxaṭer atan yekkuni-yaɣ ubrid. Teẓriḍ, aṭas n l'encombrement i yellan dihin. Akka. Ula d kečč a mmi, ilaq ad k-awiɣ ɣer Kahina. Ula d nettat ur teqqar ass-agi, niɣ? Nniɣ-as leɛca-agi. Ay yerbeḥ. Ṣṣak-nni n lemḥadrat tettuḍ, ah? Awi-d kan ur tettuɣ ara ccada. Annak ayen nniḍen yeshel. A Ṛebbi, ttxil-k, ttxil-k. Iyi-d-tafeḍ uksarin. Ya ɣur-i cwiṭ a mmi. Kker a baba. Ya Nabil. Ṣbaḥ lxir a Naṣira weltma. Semḥ-iyi leɛnaya, ɛeṭṭleɣ fell-am waqila. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa. Ayɣer a weltma? Tǧeɛleḍ ur d-ttaseɣ ara waqil. Nniɣ-as ahat. Amek ur d-ttaseɣ ara? Yiwen uɛekkaz i k-iwten am kemm am temdakelt-iw. Azul a weltma. Azul. Tesɛam latay? Yella. Efk-iyi-d di leɛnaya-k. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Akka, 16 iseggasen. Leɛmer ur tt-snuɣniɣ neɣ sqelqleɣ lebɣi-s. Ddiɣ-as di rrḍa, sbeddeɣ-as axxam. Nella nettɛic di lehna. Tanemmirt. S tezmert-im. Wellah ma fehmeɣ. Nasira weltma ɣer tura ur bɣiɣ taḥkayt-agi tekcem aqerruy-iw. Amek 13 n sna ad tettɛiceḍ akked urgaz? Ha? Amek ma am temdakelt-iw? Yiwet seg-went akka ur tfaq ara. Wala amek ara faqeɣ? Akken yella zik i yella tura. Ur ibeddel ara s wacemma yis-i. Akken yella zik i yella. Ulac akk d acu ibeddlen. Semmeḥ-iyi di leɛnaya-m. Kun ẓriɣ akka ur d-ttaseɣ ara ɣur-m tikkelt-nni iɛeddan. Nekk ǧeɛleɣ Mennad, teẓriḍ amek ǧeɛleɣ ileḥḥu kan akka deg teqcict. Nekk d aseḥbiber i bɣiɣ ad seḥbibereɣ ɣef texxamt n tmeddakelt-iw. Ziɣ mana taqsiṭ meqqret. Meɛna ur ɣileɣ ara Mennad ad yexdem akka. Lɛali lukan ẓriɣ akka i m-skecmeɣ iman-iw. Ala. Axir mi yi-d-tenniḍ. Ssaked lɣeflan-inu. Rebbi kem-id-iceggɛen ɣur-i. Nasiṛ, bɣiɣ ad kem-id-seqsiɣ ɣef tikkelt-nni iɛeddan mi yi-d-tenniḍ ɣef dderya ur tesɛiḍ ara. Semmeḥ-iyi. Meɛna am-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara, tmuqleḍ ṭṭebba, truḥeḍ, tdawaḍ, acu m-d-nnan? Ulac anda ur ddiɣ ara. Iseggasen imezwura anda ɣ-cekkren yiwen ad nruḥ. Ulac anda ur nudi ara. Rebbi ur d-nefki ara. Ar taggara-nni saysen-iyi-d. Nnan-iyi-d kemm ur nesɛi ara dderya. Semmeḥ-iyi a Nasiṛ a weltma, wellah ma bɣiɣ ad kem-id-ssruɣ. Meɛna ur teẓriḍ ddunit-agi amek. Ccedda di Rebbi sebḥanu. Ṭṭef di Rebbi sebḥanu a Nasiṛ. Sebḥanu. Iwɛer-iyi lḥal. Ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ. Ɛerqent-iyi yakk. Akken xedmeɣ mačči akken. Ǧǧiɣ-tt i Rebbi. Sebḥan. Wellah ma yeǧǧa-kem Rebbi sebḥanu a weltma. Ayen i teḥwaǧeḍ aql-i dagi. Suref-iyi ula d kemmini. Ula d kemm ahan skecmeɣ-kem-id deg iɣeblan-iw. Ula d nekk d tameṭṭut. Ḥusseɣ s iɣeblan-im, ḥusseɣ yis-m. Amek i m-d-nḍerraɣ i kemmini? Ula d nekk teḍra-yi-d. Tanemmirt d tameqqrant. Ḥnin a weltma. D lewhayem. Tagi d tikkelt tis snat i nemẓer. Yecba-yi-d Rebbi am akken iseggasen-agi i kem-ssneɣ. Ula d kečč. Medden myussanen d iseggasen, ar taggara msukkasen-d. Nekk yid-k nemlal snat tikkelt, ad teqqareḍ tessneḍ-iyi. D acu tessneḍ deg-i? Lɛebd lɛali, yettban deg imeslayen-is. Yennecraḥ wudem-is, kam kemmini. Kečč d wigad yettmuqulen ar wudem, mačči ar lefɛayel. Ah, i yini, anwa i ikeččmen ar wul? D imnecraḥ neɣ d imesxenfer? Les apparences sont trompeuses. Yella yiwen ad twaliḍ d lmalaykat, netta ziɣen d cciṭan. Wayeḍ, ad twaliḍ d cciṭan, netta d lmalaykat. Dagi tɣelbeḍ-iyi. Iban kan tḥerceḍ. Tanemmirt. I d-tenniḍ azgellina, acu k-yessawḍen ar tifrat kečč akked tmeṭṭut-ik? Tameṭṭut-iw, ur d-tegri ara tudert yid-s. Imi seg ma d-tekker ad tenṭeg am ifeṭṭiwej. Iban ḥeqrent-tt wallen-ik. Ini-yi-d, tecbeḥ ur tecbiḥ ara, teɣra ur teɣra ara? Ur d-tusi di ccbaḥa, ur d-tusi di leqraya. Tusa-d di tudert, amek ad tili gar urgaz d tmeṭṭut. Imi tura tilawin, nutenti i yeṭṭeggaren irgazen-nsent. Ala, llan kra n yergazen fflent wallen-nsen ɣef tlawin-nsen. Ah, dagi tesɛiḍ lḥeqq. Mgaradent tilawin, mgaraden yergazen. Ssebba n tuffla n wallen n wergaz, d tameṭṭut. Amek? Ad nekker ad nɛeddi? Ih, ad nɛeddi, d lawan. Ayɣer akka tugiḍ ad d-thedreḍ yid-i? Ha? Suffeɣ-d. Zzem. Wagi d azref-im. Hḍer. Ar tsusmi-agi ineqqen ideg tugiḍ ad d-teffɣeḍ. Mačči d tifrat. Mačči d tifrat. Ur isfilit ara i wayen yelhan, aql-i nniɣ-am. Ddwa n txidas akked tkerkas d tsusmi. Ma tebɣiḍ awal, ruḥ ar tinna nniḍen. Uf. Qila nekkini, aql-i d tamuḍint. Uf. Ur zmireɣ ara i wawal. Tawafit tesɛa tallit. I tsusmi i yettaf iman-is icerreg. Simmal irennu i tɣersa-ines. Ad k-qqareɣ meqqret tɣersi. Ur-is deg tfawet. Kun kan d-rniɣ ara aṭṭan-agi. Teẓriḍ, xas ṭṭef iman-im. Mass Kamal, i tikkelt tis snat i nemlal, iḍleb-d deg-i zzwaǧ. Yessuter-d deg-m zzwaǧ? I kemmini d acu s-tenniḍ? Ula d kemm, teẓriḍ ayen i d-iḍleb deg-i zzwaǧ. Akken i yi-yessaɣ laman, a s-iniɣ wagi nniya-s teṣfa. Maɛlic, d acu s-tenniḍ? Ur s-nniɣ ih, ur s-nniɣ xaṭi. Nniɣ-as rǧu nemyussan mliḥ, umbeɛd ad nwali. Xeddaɛ afuḥan. Nniɣ-am, i tmeṭṭut-nni-ines tamezwarut, d ṣṣeḥ yuɣal ar ɣur-s neɣ d tikerkas? D tidet. Win i yi-t-id-yennan armi d-yewwi lexbar iṣeḥḥan. Yerna yaxi nniɣ-am déjà ṭṭfeɣ-t yid-s. Aha tura, aḥric amezwaru i s-nhegga, atan yeɣli deg-s. Ilaq tura ad s-nheggi wayeḍ, teẓriḍ yeḥrec yeqqes. Yeḥrec, ah? Xas yeḥrec maca am kemm. Axaṭer kemm teẓriḍ ayen ur yeẓri, u tebniḍ ɣef wayen ur yebni. I tazwara ugadeɣ. Rriɣ iman-iw amzun tturareɣ. Nniɣ-as aha kan. Aha kan, aha kan. Taggara attan gar ifassen-nteɣ. Ad tt-nfak akken i d aɣ-yehwa. Aha kan, d kemm i d Cahran, nekk i d Tinhinan. Ad iwali. Xeddaɛ afuḥan. Ad rnuɣ ad kem-sbateɣ. Yenna-yi-d ma tedduḍ yid-i ad nḥewwes. Ad tḥewwsem? S anda akka ara tḥewwsem? Ar les Maldives, ad neqqim yiwet n ddurt. Les Maldives? Xeddaɛ! Nekk akked d iseggasen n zzwaǧ di leɛmer yewwi ula ɣur Wehran neɣ ɣer Ɛennaba. Netta ad iruḥ ar les Maldives, ah? I kemmini d acu s-tenniḍ? Ur s-nniɣ ara ala. Mi d-iqreb le voyage-nni, ad s-iniɣ xaṭi. Ayen akken i d-tenniḍ, madam, ur t-rriɣ ara deg ufus-iw am txatemt, ur ttedduɣ ara yid-s la ar Wehran, la ar Ɛennaba. Tanemmirt a weltma. Nekk nniɣ-as ahat ad kem-iɣur voyage ar les Maldives. Ah, ula d kemmini. Ay aseḍmeɛ s le voyage. Uɣeɣ tannumi d inig. Teẓriḍ, ḥareɣ melmi ara s-nefk tiyita, ad t-yerẓem, tirẓi ur njebber. Nniɣ-am, tura kemmini telluẓeḍ awal, nekk lluẓeɣ n ṣṣeḥ. Dayen, yesruḥ-iyi leɛqel-iw Kamal. Iyya ad nruḥ ar tkuzint, ad tafeḍ ula d Dda Ziri meskin yelluẓ. Ɣur-k kan ad tettuḍ a ḥbibi, azekka ad tedduḍ yid-i ar studio. D asekles-inu amezwaru quand même, ilaq ad tedduḍ. Ak cimi n-heddreɣ, away. Ih, aql-i yid-k. Akka k-n-heddreɣ, kečč 100 kecment, 100 ffɣent. Tenniḍ-iyi-d ad dduɣ yid-k azekka ar usekles-nni-inek. Alumeɛna ur zmireɣ ara. Ayɣer da? Amek, Ḥamid, tura ara yi-d-tiniḍ? U yerna sɛiɣ ccɣel di tmurt, ilaq ad ruḥeɣ. Ccɣel-agi-inek di tmurt, yezmer ad irǧu, neɣ amek? Amer d lebɣi, mačči ccɣel ad ǧǧeɣ i tikkelt nniḍen. Lameɛna ad xemmemeɣ, est-ce que zemreɣ ad ak-dduɣ di lebɣi, ur ttedduɣ ara di lebɣi iman-iw. Sani nruḥ ass-agi daɣen? Ah, teǧǧa d tamuffirt. Ass-agi neg lebɣi lebɣi. Mɛak s lxir. Acu, ur nessebɛed ara akken ur nettɛeṭṭil ara. Ayɣer? Ɛni teggadeḍ yemma-m am d-tini kra neɣ kra? Ad d-tɛeggeḍ fell-aɣ. I tura tmeqqreḍ neɣ ala? Aql-akem id-tesparpar d lbak. Aql-akem di tesnawit. Fransa ma d-tewweḍ lbak sani tuɣaleḍ? Ar tesdawit. Wallah tura amek? Mačči d tigdin i ttuggadeɣ. D acu teḥreṣ fell-i? Tesɛa lḥeqq, iɣṣeb-d lbak. Lukan ad fkeɣ lebɣi i wul-iw, ẓriɣ ad d-yaweḍ lbak ulac d acu heggaɣ. Ah, kan ẓer belli tḥerceḍ kemm, ad tt-id-taweḍ tqelliq ara. Qqaren-ak cwiṭ i lweḥc i terwiḥt. Xas gar agur i wul-im. Teqqel fell-am wagi, awi-t-id am tawi. Ay. Aruḥ. Aywa. Fakik.